Kan ti lai a nung men kan si a van ti lai tu te vun ngei lai rumnak mi lawng te sui le kan min le kan min i sui le ngun a tam mi na hmu ko lo mei miphun vialte lakah sifak bik min i sui le ngun a tam cemnak cu kan mah rual hi kan si mi lam nih kan kan thei hna hlah seh. Mi sin tu ah va chim hlah u. Nan min hi ruat hmanh u. Piangthar lo min lawng te sui a ngun ne hlaw ne ayayaya. Kan hei sifah ning kan mui hi zoh ko u. Video zei tikah zoom suai awk ṭha lo lawng te kan si hi. Keimah pa win in na nek mi kha zum va suai zum na suai piak sa cun nek si sinain pa dawh ca le nu dawh ca cun zum suai lo cun thinhung. Kannih Laimi cu kan mui mi hi si, kan pum kan ruam hi si. Fate kan vun ngei, tute kan vun nei i minthannak min lawng te. Thaithawh zanriah ca hmanh i har taktak hi khua sami tute fate kan vun ngei i porhlawtnak min lawng te kan pum a rak ngan lo hi Bawipa ṭha tuk. Mirang bantuk hoi hin kan chuah rak ṭha selaw vawlei hi kan nan dih hnga. Aw hi tluk ca zong thiam lo mui zong dawh lo i kan lungthin a khauhcho ning hi ca mak taktak. Kan ka cen kan i teidor taktak. Kan kaan kan i teidor ning le kan lungchung i kan hrokhrol le sining kan ka in san ka tlai lo kan ti kan lung a rak khauhcho ning kan ka le kan thinlung hi ai hla taktak. Na sual maw in ti ning law sual na ti hnga ding hi a fiang tuk sinain na nun taktak cun misual ka si ti hi na khang duh lo. Mah ca cun nihin ni tiang khamh na co lonak hi zei khi si lo na din tuk caah a si. Ka chim tawn nan theih lai i crusade kan tuahnak hi a piangthar kho bak lomi cu khuate pakhat i chairman kum 30 a ṭuan cangmi kha cu lungnak in a hak deuh. Biakinn sak lio i thlakhat lo ah pemi Khrihfa upa cu sermon thawngtha va chimnak in matakhan va ril selaw hela va kal seh ti kha kha ṭha deuh. Zeicahtiah cun minung nih kan tuahnak zeihmanh a si lo. Bawipa ca thil ding thil ṭha kan tuah kho lo ti kan chim ah hin a ka ti hnawh. Eh, a ning a hngal tuk tiah an kan ti. Evangelist ning hngal nan kan puhnak hi nan sining kan chim caah khan dakaw a ning a hngal tuk nan tinak si ko cu. Zeiti ngaingai khin kan ning hngalnak um lo cu. Hi mifir pa van a kainak a ruang pakhatnak cu an nun ai zoh, a thil an phoih, taklawng bak i cross cung an thlai ah hin Aw, taklawng i thlai phun, mi bon lo phun, Rom ram pumpuluk i thimmi misual pahnih ka si hi, a hmaan ko. Ka tuahmi han pei a rak sual tuk cu, misual tuk khan pei ka si cu ti hi, a nun bakin misual ka si ti hi ai hngalh caah a si. Jesuh vawlei a ton len lio ah hin tongtu tampi a ngei. Tongtu tampi a ngei i a cheu cu miding nih an ra ton tawn, a cheu cu misual an si. Misual nih an ton paohpaoh hi zeitik hmanh ah Jesuh le misual an i ton ah hin an i khawng bal lo, an i si bal lo, an i kup i an i tlai colh zungzal. Kan Pathian min thangṭhat ko seh.